ongi Tiitus ise vaata. Mekaanik või? Ei saa juhtmeid kokku. Niimoodi see chip tuning käibki või? Jaa, see on Hiina chip. Every mood. Nüüd hakkab pauku ja leek lööma. Oli kõva. See klotsin, jah. Noh, 6 kilovatti tuli juurde või? No jah. Ise on küll rahul tundub. Ma olen üllatunud. Ma ei oodanud seda.